Bierzesz tę piątkę? Nie. Ciągnij. Nic tu nie mam. Jak to wygląda? Co jak wygląda? No śmierć. No jak ma wyglądać? Leżysz i tyle. No a czy istnieje coś, wiesz, potem? Zbierasz dwójki. Czy istnieje coś potem? Zobaczysz. Czyli jednak będę coś widziała? No może. Powinnam to inaczej ująć. Strasznie trudno wyciągnąć od ciebie jakąkolwiek informację. Gram w karty. O, dobrze, dobrze, graj, graj. A tymczasem podkładam ci jedną kartę po drugiej. Nie oglądaj wyrzucony. Nie oglądam. Chciałam je tylko wyrównać. Jasne. Z jaką kartą można kończyć? Z czwórką. Ty chcesz już kończyć? Kto powiedział, że chcę już kończyć? Pytam tylko, z czym można. No, a ja pytałam tak tylko, czy istnieje coś potem, czego ja bym się mogła, no nie wiem, spodziewać. Graj. No nic nie możesz mi powiedzieć, no na przykład dokąd pójdziemy. My? No, szczerze, to ci powiem, że to ty padniesz jak szmata na podłogę. Super. Nie mogę się doczekać. A to będzie bolało? Potrwa najwyżej sekundę. Człowiek załatwia sobie fuzję z Modest Originals, a tu śmierć. 4 punkty wystarczą. A kończysz? A 4 punkty wystarczą? Nie! Ja mam 2. Chyba żartujesz? No nie. Przegrałaś. Przegrałaś ze mną. Boże święty, myślałam, że zbierasz szóstki. Nie. 24 punkty i 2 czoki. Rozdawaj. Ja muszę upaść na podłogę, tak? Nie mogę stać na przykład koło sofy, kiedy to wszystko nastąpi. Nie, graj. Ale dlaczego nie? No masz upaść na podłogę! No ale dlaczego na tą cholerną podłogę? Dlaczego nie mogę stać koło tej pieprzonej sofy, kiedy to wszystko nastąpi? Ja nie chcę jeszcze umierać, rozumiesz, ja jestem za młoda i ja nie chcę jeszcze umierać! Nie! Zostaw mnie, nie chcę umierać! Nie, ja nie chcę umierać, proszę cię! Nie zabijaj mnie! Nie! Kalinka, malinka, malinka moja, gratuluję, kalinka, malinka moja, hej linka, kalinka, malinka moja, gratuluję, kalinka, malinka moja. Ja naprawdę się staram. Możemy już grać? Tylko tyle chciałam wiedzieć, no! Przypominasz mi Moę Lewkowica. Też jest taki uparty jak ty, wiesz? No nie no, przypominam Moę Lewkowica! Jestem jedną z najbardziej straszliwych postaci, jaką sobie można tylko wyobrazić. A ja mu przypominam Moę Lewkowica. Jaki mam w ogóle jest? Kuśniemy! O! Sama byś chciała być takim kuśnierzem jak on. Jest wart 80 000 rocznie, Basmanteria ma własną fabrykę. Dwa punkty. Co?
Wiki, ty byś tyle nie gadał. Jasne, jasne. A powiedz mi, co ty miałaś na myśli, mówiąc, że to jest twoje pierwsze zlecenie, co? A jak ci się wydaje? Co? Chcesz mi wmówić, że nikt dotąd nigdy nie umarł? Pewno, że umierali. Tylko ja ich nie zabierałam. A kto? Inni. Ja, to są jacyś inni u was? No jasne, każdy umiera na swój indywidualny sposób. Nie wiedziałam. Skąd ty byś to miała wiedzieć? Kim ty w ogóle jesteś? Co to znaczy, kim ja jestem? A co? Może nikim? O Jezu, no nie nikim, nie nikim. Jesteś producentem ubrań. Skąd byś miała wiedzieć o wiecznych tajemnicach? O czym ty w ogóle do mnie mówisz, no? Dobrze zarabiam. 2 synów posłałam do koledżu. Jeden jest teraz na studiach, a drugi się ożenił. Mój mąż dostaje wszystko, czego zapragnie. Zegarki, samochody, futra. Teraz siedzi w Edeniu po $50 dziennie, a ja mam do niego dojechać w przyszłym tygodniu. Więc za kogo ty mnie uważasz? Z jakiegoś lumpa z ulicy? Nie masz taka drażliwa. O, a kto tutaj jest drażliwy, nie? A co byś powiedziała, gdybym to ja się tak łatwo obrażała? A obraziłam cię? A nie powiedziałaś, że jesteś rozczarowana? A czego ty się spodziewałaś? Ja nie mam wydać przyjęcie na twoją cześć? Nie o to chodzi. Powiedziałaś to o mnie bardzo osobiście. Że jestem za niska, że jestem taka... Chwileczkę, owaka. powiedziałam, że wyglądasz tak jak ja. Tak jakbyś była moim odbiciem w lustrze. Dobra, gram. Dobra, gram. Dodać 4 razy 2, podzielić na 13 razy 4, dodać 8 razy 12, dodać 4 razy 2, dodać 14 razy podzielić na 5 razy 3, razy 4, dodać 8, podzielić na 2 razy 4 razy 19, dodać 32 razy 34, to oznacza, że wygrałam! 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 Znowu wygrałam! Przegrałaś! Wiedziałam, że nie powinnam wyrzucać tej dziewiątki. Niech to! A więc zobaczymy się jutro! Woo! Zobaczymy się jutro. Co to znaczy zobaczymy się jutro? Wygrałam dodatkowy dzień, tak? Zostaw mnie teraz. Ty mówiłaś poważnie? Chwila. Zawarliśmy układ. Tak, ale... No nie ma żadnego ale. Ja wygrałam dodatkowy dzień życia, a ty mnie teraz zostaw. Co ja zrobię ze sobą przez te 24 godziny? A co mnie to obchodzi? Najważniejsze jest to, że ja wygrałam dodatkowy dzień życia. A ja mam łazić po ulicy? Wynajmij pokój w hotelu, idź do kina. Weź, nie mów tego takiej afery, co? Nie. Policz jeszcze raz. Jezus, a co tu jest do liczenia? Policz jeszcze raz. Ale co tutaj jest do liczenia? Dobrze, 24 razy 4 dać 18, razy 32 dać 43, razy 32 dać 4, razy 14 podzielić na 4 razy 2, a to także, moja droga, oznacza, że poza tym jesteś niewinna. Uwaga. 28 dolarów. Co? Dokładnie, karciarzu. Trzeba było uważać. Nie. Mam tu parę drobnych, ale... Te 28 dolarów! Ale spokojnie, to nie ma najmniejszego problemu. Ja z bardzo miłą chęcią przyjmę od ciebie czek. Z jakiego banku? Z jakiego banku? Z jakiego banku? Jezus, ja się nie przyznałeś. Z jakiego banku? Idź do sądu! Wiesz, teraz zajdę na chórę! Jezu, dobra. Spokojnie. Daj mi tyle pieniędzy, ile masz przy sobie i jesteśmy... Czy ty nie rozumiesz? Te pieniądze są mi potrzebne. Do czego? Odchodzisz za światy. No i co z tego, że odchodzę za światy? A benzyna? A opłata za autostradę? Czyli jedziemy samochodem! Przekonasz się. Wrócę tu jutro i pozwolisz mi się odegrać. Inaczej będę mieć kłopot. Nie ma problemu. Zagramy tym razem o podwójną stawkę.
będę miała szansę wygrać dodatkowy tydzień albo i miesiąc życia. A z twoją grą to może nawet całe lata. A ja tymczasem tu utkwiłam. Do zobaczenia jutro. Do zobaczenia jutro! O tak! Do zobaczenia jutro! A ty ja znajdę jakiś dobry hotel? A co mnie to wchodzi? A ja mówię o hotelu, przecież ja nie mam pieniędzy. O, nie, moja droga. O nie. Do zobaczenia jutro! Poszedłem w Pickford. Dobrze. Aha, to jest moja gazeta. Nie mogłam tak zwyczajnie wejść i wyjść. Zawsze muszę się wplątać w tego remika. Uważaj na schodach. Na jednym stopniu obluzował się dywanik. Halo? Moe? Moe? Usiądź i oddychaj spokojnie. Jak ci opowiem, co się stało. Słuchaj, właśnie była u mnie śmierć. Śmierć! We własnej osobie. I słuchaj, graliśmy w karty o moje życie. Okantowałam ją jak trzeba. Dobrze, to opowiem ci wszystko jutro. Aha. Do zobaczenia. Karinka moja.